Ih hnoi naaiv se wuov Janx nyei hlaax เดือน 12 วันที่ 2 2018. Mbuo mienh nyei hnyangx, Muz Futv hnyangx, 10 hlaax 25 wuov hnoi, gorngv maaih kuv ziangh hoc. Ih hnoi naaiv ndau nyei i wuonh gorx mbuo, wuov Leiz i wuonh wuov, caux Leiz i fongc gorx, wuov deix nyei wuov caux jienv yietc zungv gorx-youz mbuo Sae-Li nyei gorx-youz, gorngv wuov dongh hnyouv dongh eix, dorh jienv ndau wuov ong-taaix daaih orn yiem Leiz i fongc gorx nyei biauv. Naaic ndau wuov orn ong-taaix nyei mienh se zeiz Leiz i Yunh. Liuz ih zanc naaiv souv jienv dauh naaiv se wuov yie mbuo youh diex, wuov nzuonx fuc baan Fu'juv youz. Nzuonx fuc baan youh diex, ninh mbuo caux jienv nyei die, ninh mbuo yaac ndau wuov gorngv guangc mbuo mingh nzuonx seix nzengc aqv. Liuz zengc yie mbuo youh diex Fu'juv naaiv ninh, yie ziux deix an jienv naaiv bun wuov mbuo domh nzoih Sae-Li hoz nqaang fun-faqv duqv mangc duqv buatc youh diex. Liuz maaih ndau wuov nzuonx fuc baan nziec maac, ih zanc se maaih nyei juoh jiem, gorngv juoh jiem yaac mv yiem. Liuz zanc naaiv yie ziux deix Fu'juv youz gorngv deix waac an jienv naaiv oc, bun meih mbuo domh nzoih gorngv hoz nqaang fun-faqv mbuo Sae-Li mienh duqv buatc mbuo nyei uncle. Liuz se ndau wuov muangx ninh gorngv waac oc. Deix zanc zueiz ndiev dieh dauh naaiv jomc naaiv se Leiz i Yunh gorx. Aeqv, laengz zingh mbuo zuangx yietc zungv gorx-youz mienh muoz, m'jangc sieqv, gorngv guangc jienv gong daaih tengx yie mbuo ih hnoi nyei ziangh hoc gorngv wuov yietc zungv daaih tengx yie mbuo zoux orn ong-taaix nyei. Liuz yaac yiem hlo yiem go yiem fatv ndau wuov, maaih deix muoz-doic yaac guangc jienv gong, gorx-youz yiem duqv go gau daaih, maaih deix yiem huaav Auckland, maaih deix yiem Richmond, maaih deix ndiev Fresno. Haaix ndau yaac maaih ziex bung nyei gorngv wuov guangc ziangh hoc daaih tengx jienv i wuonh gorx mbuo, i fongc gorx mbuo, wuov Sae-Li gorx-youz gorngv wuov orn ong-taaix se laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh m'jangc sieqv yiem go yiem fatv se laengz zingh camv oc.